Mae'r cyn-bost feistr Noel Thomas yma i weld dau oedd yn gefn iddo yn ystod ei gyfnod yn y carchar. Os da chi'n mewn twll, da chi'n gwybod bod sy'n mynd i reid ei llaw ei tynnu chi allan. Mae yna rei eraill o mi gerddan nhw heipio chi. Mae Noel yn un o gannoedd o bost feistri sy'n rhan o'r sgandal swyddfa'r bost. Yn 2006, roedd yn un o'r cyntaf i gael ei ddanfon i'r carchar ar gam, a hynny am 9 mis. A ni'n redag swyddfa bost llywyrchus iawn y wraig a finna, ac yna ni fusnas fach del iawn i ddeud y gwir. A ni'n hapus tan ddoth y ddau glocion y drws awd i 7 yn bora isio archwilio'r llyfrau. A dyma fi'n cael yn nghyhyddo o dwyn arian. Ac hyd heddiw, da ni dal i drio ffeindio allan beth sydd wedi digwydd. Mae'r ddau yma wedi reid ei llaw yn y twll a'n hynny fi allan. Mae'n gwneud lot o wahaniaeth fod gynnwch chi bobl sy'n yn eich ama chi ac yn bodlon cwffio'ch ochr chi be fedrwch chi ddim cwffio. Mae'r hyn ddigwyddodd i Noel, doedd e ddim yn iawn. Doedd e ddim yn iawn o gwbl. Iddo fe'i ffindio ei hunan yn y sefyllfa roedd o ynddo fo, ac entai ddim wedi gwneud dim byd o gwbl o le. Mi nath Noel lwyddo i glirio'i enw nôl yn 2021, ar ôl brwydr hir yn erbyn y swyddfa bost. Ac yn credu ynddo fo o'r diwrnod cynta, oedd Trefor ac Eirfryn. Eis i yr carchar i weld o, ac dwi'n dipitio drosto fo, gwybod na sôn dwi'n gwneud y ffasio beth. Dwi'n siŵr bod o'n sylweddoli bod ni bod yn gefnogol ac hefyd i'r dyfodol hefyd bod byddan ni'n iddo fo. Os Trefor yn gweld i mi dario sgrifennu mi a Eifryn yr un fath mi fydd o'n sgwennu mi ac bydd o'n gefn mawr i'n heulu fi. Wel. Wach, cael da, yn wyt ti? Sut wyl ti? A wel ti o si? Da iawn. Ygwyd. Dyna ni. Sydd a lawr. Iawn. Croeso, Teri. Ia. Sy'n edrych mwy ifanc ac erioed. Dal ati, de, Trefor. Wel, dyna fo. Yn yr oed ar amser, de. Ia. Ia. Mae rhaid bod mi o si. Bydd. Bydd ta. Cenedloleg i 3. Diolch yn fawr iawn. Wel, dyna fo. Cyfryd iawn, diolch. Diolch yn fawr. I ti'n ymarfer a dy fywyd newydd, dwi? O, ma rwy'n, tydi. Pa wedi si'r llun, eich ti'n dod o'r fan i'r llys. Ti'n gwybod, y bersonol, fedrwn ni'n chwilio bod y ffasio beth yn digwydd. Pan o'n i yn y carchar, pan eisiau dweld ti yn y carchar. Oeddech chi deitha fi, un o'r llefydd mwyaf nifyr ti wedi bod. O, hen, de, Trefor. A nath ti fewn gynta, oedd o'n tynnu dy ddilla ti. Oes. Oedd. Hynna wir, toedd? Oes. A wedyn, oedden nhw'n rhoi dillad Walton i chdi. A martio di wedyn i lle oedd ti'n cael dy gadw. Caiadoli. Ti'n bod? A wedyn fi sy'n symud i le mwy gorad. Ia. A mynd rownd i hel bins geis i job. Ond da chi'n dal mewn carchar. Iawn. Mae rhaid mi ddeud y gwir, fi sy'n lwcus, fi sy'n landio fo hogyn o Lerpwl. Rhannu efo banc bets o'na, wrth gwrs. Ba bynnag ddrwg oedd o di wneud. Fe o'n gymorth i mi dysgu mi'r ffordd ac i codi'n halon i mewn ffordd, de. A mi oedd o'n, wel, waith mi'n ddeud ys a lot deud cythral drwg. Ia. Ond oedd y cythral drwg na'n gefn i mi, de. Na fo. Pan eisiau fewn i fanna i'r carchar yna, dyma i ddweud, di'r boi yma fod yma hyn. O'n i'n gwybod yna fi'n hun, a fel ti'n gwybod, o hynny'n fath mawr i fi. Oedd yn waith, lot gwaith i chdi. Oedd. Fel dwi wedi deud wrth llawar, mi gefis hi'n hel ei gel. Ia. Yn heulu fi oedd ar ôl yn gnebu pobl, de. Ia. O ia. Dwi'n bod, illa fysa wedi bod yn waith, fysa nhw wedi deud suspended sentence. A mi na dim dallan i'r gymuned dwi wedi gweithio fo. A dag hynny, dwi'n meddwl os wedi bod yn gythrylig. Oedd hi'n anodd, ond oedd hi'n anodd mewn cell. Doedd.
A ben dy hun. A ben eich hun. Dweud wrtho i nawr ta, gan bod ni wrthi fan hyn nawr yn dathlu'r Nadolig. Sed oedd hi arnach chi acw dydd Nadolig? Iawn. Neis i'n deud yn byd, o'n i wedi cael myrstedd hwnna'n cynt. Right. A neis i'n deud yn byd, a mi ffentiodd y rhogia, mi ddos na rwy'n efo bentwr o gardiau, un o'r rhai yn edrach ar ei hola ni. A mi ffentiodd mod i cael y myrstedd. A mi gefis i'r myrstedd. A mae rhaid fi ddweud mi ges i myrstedd da iawn. Os a ddiod o rwla, dwi'n gwybod o le dos o, neis i'n gofyn cwestiynau. Ond yn y pen draw, wel, sut ydych ti'n teimlo yn chdi dy hun pa ti'n gweld hynny oedd yn ffrindiau fo chdi cyn hyn ddigwydd a rwan, ar pa ddigwyddodd o, ti'n mysio nabo chdi. Dyna di bywyd trefod. Na fydda i ddweud, ei byth, yn onast, ella bod na wyntid na fi, fydda i byth gweld bai ar neb. Mae'n cofio eiriau mam, y gair mwyaf a'r lleiaf wedi diwsio, beth ti tu ôl i cwntwr ydi diolch. Hwna di'r gair. Gair bach, meddwl lot. Fela ges i'n ysgu, a fela dwi'n gobeithio dwi wedi trin y mywyd lle. Chwarae teg. Ie wir, dim llawer sa wedi dweud hynna. Diolch i chdi, de. Wel, diolch i chi'ch dau, de. Mwynhau y pnawn efo 2 gyfaill, mwynhau y bwyd. Be arall o'n isio well, oedd yn gwneud i fyny am be collis i. I'ch chi da. I'ch chi da. Nadolig llawen. Chi da. Mae'r ffaith i ni wedi cael beth i ni wedi cael heddiw, ond eto yn dangos ein cefnogaeth heddiw fel buodd yn ôl yn y cyfnod pan oedd yn y carchar. Felly dynnu cracer. Crackers fel yda ni dyn. O, bo bach. Dwi'n meddwl bod o falch bod ei dwad heddiw ac bod o wedi sylweddoli bod y ffrindiau'n dal i fod gyda fo. Na ni, dymuniadau... Hwyl i bawb a gobeithio. A dymuniadau da. Bob lwc yn y gyd. Gyd y ffwriannus.